Kusongelevo wimwisonge mukelenge Nakimbe bakulaya benda kumbombo ne maka benda kwa shele ne jabu ne bayajodi lya Mwanza ke mwaka koka imwisa muluishe iyo musabu ne kumabande kwine kone mame mwaro mwisa mulujai kwenye matikaka imwanda uno wa maluo tanda ne tanda beto bekaba mulubene mukachibe selula alulwe kuwana nyuku kumangina tene ba mulumene mukachibe kubila yankwata ne moyo museana mokana jo mitoko inovela bulwila iba bitombe tele kamango mukachiba bobo katangeye mulume walakana kaomba omulomo yimukwasilo wanjiyo ubenga kuba mulume kiliyo nchina kwenuko shikadi vya kusansa tuye kwetu mtulami. Angalia mwenye alikuwa analia Mungu nipe Bwana, sasa anaanza kutenda vibaya. Acha vile dada alavilonga balolo bidi sumu yabo ino yangu jibinje kwabo kwa witemba wakwile komyaka kungakashi ilwa jamu betane fye dilolo kadinge muongo katuke bakuba mulume ibine gaba kunyama mutoko wansamba na mwebo benga tupabo wikaka sekese babo katula ikapa no baselula balolo bomwene abakalanga nyabo bisaka balolo mande bateka byoto baya kone kyo bingi ukijamo chimaka kautulene mulomo beo lesa omwene ukubana yemfuto yekwandiko bayampe bakudimbe abenda tubashokoloka bakimba omalubone mesobe kumwene biti lunango tamba lubanga wine nga myanda kawa bitulu kanena ya politike ubanga tukana wajungu walekane kutekele babyakudya kakanana myanda kandomonyo kabaleyo natene bekubila bamulumene mukashija sadika bekubila yibanja ne mukukwa boko yikishila pantalo ya mulume yasanyikane silipe ya mweka mukashiwadi ukwele kikwembe chako ukagejungwe banuke bakwena kebela nebisela bembabidi komba neluma lwine lwabwidila songi wana bino kuleta tukadi nemukose byo babitombe kakudi ukokela mukwabo isaba nampata kisanje nampata tuaya kwine nadinanga bekubila batomanga malwa kumwanyengo nashine baleza batota Yesu uno bekubilanga Yesu walema tumutoda tubya makamba kano luma lwaba mulumene mukashikonsolo bekubilanga lumananga nemilo kweye wakadi mukashiye mukelenge nashakodi anyuka songe tukadi mwikubilanga tukondo mwifuta mwina segele yonso mwina bulwila yo byatabe ya byanda waile na masongi waile na myanda balolo ne mulaya imadingi na leta wino kikoke chicho mwene kibulanga tukadi ne mudilo kulondolo la kwabuya kusanga jakadi ne mulume bidiulolo yokuleka omwanda nyeke bakutwa bikonyi ujekobe pampala bobe ushinga bokana wa ulasa bana babone mulume bakwita busola wakabila balonda banyibobebo wakubona kwifikila semeja kulombe jikwembe ufunga dansa kubengelela munene nobeo ukishane mulume kwenu abeo nabya ubela byokabeba kwenu kera kufila ne mulume tula mulomo tula jakanwa kifoko imukase watemba wanangu yese atelekeshe yewake bwana imbwala nandi wabukutuna ibangula lerwa kumanji wa mwene twese babyo ukashingwa mulomo kubulanga kabya kusangakana umi wanajo ukakwanga omalubo akaka kunga kashika kuseba ukalanga jolonga wakusawila alumwendo twete bana chole mena ilaivo wapimedara umba wakanu Edouard tesha mwanda bakwe bafu mwanda sinalerwa ingénieur de son Luxon
Nyungu ya ntambo yotwakuba ibashala eka bikoloke twikoke shikuna yavuma tundi kelumbote epilukishi wabaluba tesha mwana kolonele Kayumba tata tambotala teshai bana balolo itishalushaka nyungu ya ntambo yotwakuba ibashala eka bikoloke twikoke shikuna yavuma tundi kelumbote yavuma tundi kelumbote yavuma tundi kelumbote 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 l'impresario wa tulezero wa shiramai banangenange kakufuwa kulikuwa shali kumatakula bakasambu mulu miambayo tesha imuanda kwako yatando ya mianda hiya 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 koka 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 bano ibasonge moso matolo wanana ibano bakubulwa kusonga ibalale kabola mwele misyo mwele misyo mwele misyo mwele misyo mwele misyo mwele misyo Shabalume, Shabakashi, Shabalume.